chitakula mpaka anthu ambiriso kumwalira mu mwezi wa Januwali. Ndi nthawi yofunika tsopano kuti amalawi awuzidwe adzuke kuti tingathe kulowanso mu chiwopsezo china. Adzuke kunkhani yovala mamaski, avale kwambiri nthawi ndino, komanso kudzuka kuti kusamba m'manja, kugwiritsa ntchito sanitizer zichuluke kwambiri. Chiyambireni nthendayi mdziko muno anthu okwana 32,789 ndi omwe adapezeka ndi COVID-19 ndipo mwa chiwerengerochi anthu okwana 1,082 adamwalira. Pamene dziko lino likulimbanabe ndi matenda a COVID-19, sukulu zina zogonera komweko zikuvutika ndi vuto la malo ogona ndipo ophunzira ena akumagona pa bedi limodzi. Pa sukulu ya secondary ya Mzuzu government ophunzira okwana 72 amagawana mabedi chifukwa chakusowa kwa matresi. Patience Lunda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mphunzitsi wankulu pa sukulu ya secondary ya Mzuzu government a Vincent Mdolo anati sukulu iyi imayenera kukhala ndi ophunzira 480 koma zipangizo zomwe amagwiritsa ntchito zikanali zomwezo zakale ndipo ndi zochepa. Pakanali pano sukulu ya secondary ya Mzuzu government ili ndi ophunzira pafupifupi 660. Amdolo anati vutoli lakula ndi mliri wa COVID-19 chifukwa ophunzira ambiri alibe kuthekera kugula zipangizo zowatetezera ku mliriwu. Government inazawonjezera ma priorities zake zofuna zake zoti at least aliyense akali ndi mwayi opita ku sukulu. Ndiye capacity inazabwera pa 600 ndiponso inclusive education ya blind ndiye nawo anazapinza pano moti ana ambiri anabwera pa sukulu pano koma mahostel wote azikhalamu sanawonjerezedwe. Vutoli lapangitsa kuti gulu la ophunzira akale apa sukuluyi apereke zipangizo zothandizira kupewa matenda a COVID-19. Mlembi wa gululi achikosa Kelvin Konje anati gululi linaona kufunika kuthandiza sukuluyi ndi vuto lomwe lilipo. Akonje anati gululi likufuna kugula mattress 300 ngati njira imodzi yofuna kuthana ndi vuto la kuchepa kwa mamattress. Dziko lapansi lakanthidwa ndi muliri wa COVID-19. So masukulu sanasiyidwe kunonso ndi kumalo kumene kumakhala ndi ochuluka malo amodzi. Ndipo khala tinali pano ngati ophunzira mzaka zapitazo tinayika limodzi pamodzi kuti tibwere zathandizepo tangachepe imene ndani nako kwa ana asukulu azinzathu amene ali pa sukulu panopa kuti akhala ngati apepukidwako pang'ono ndi pavuto. Zina mwa zinthu zomwe zinaperekedwa ndi monga zozichinjizira kukamwa, mankhwala ophera tizilombo amanja, chlorine ndi zina. Dziko lino limataya chakudya chochuluka pafupifupi gawo limodzi mwa magawo asanu pa chaka chifukwa cha tizilombo timene timaononga zokolola zimene zimatchedwa anankafumbwe. Nduna za ulimi a Robin Lowe ndimene anena izi pamene imakhazikitsa ntchito yothandiza kuthetsa vutoli kulilongwe. Alowe ati izi zingadzetse mavuto akulu ngati zingachitikenso chaka chino. Taunga Sabola wadza ndi ripoti. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe, Alowe anati boma ladzipereka kuonetsetsa kuti m'dziko muno muli chakudya chokwanira ndiye nkofunika kwambiri kuti alimi asamalitse zokolola zawo. Iwo anati zidzakhala zomvetsa chisoni ngati alimi angalole kuti zokolola zawo ziwonongeke ndi anankafumbwe. Tikati tingona ngati dziko timaluza 10% kapena 20%. Ndekuti 4.4 million imene tikolole chaka chino tiyembekeze 400,000 to 800,000 metric tons iluzika imene ili 8 million to 16 million packs ya 50 kg iluzika. Nena timaluza ifa chani yana sanga kuonese mwina kapena maopa mankhwalachi bwanji titalimbikitsa matumba awawo kuti titeteze zoluzazo moni chifukwa tinali pansi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a Feed the Future a Carol Rankins anati njira zamakono zotetezera zokololazi nzofikirika kwa Malawi ambiri. Mwazina a Rankins anati matumba a Pittsburgh amathandiza kusunga zokolola kwa nthawi yayitali ndipo angathe kugwiritsidwa ntchito kwa zaka zingapo. Chaka chino dziko la Malawi likuyembekezeka kukolola chimanga chochuluka matani 4.4 miliyoni chifukwa cha kuchuluka kwa fetereza amene boma linapereka kwa anthu ake mu ndondomeko ya Affordable Input Subsidy Program.
Mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachale walangiza mafumu amadera mmene muchitike chisankho pa 30 mwezi uno kuti aonetsetse kuti anthu akutsatira njira zopewera COVID-19 pa nthawi yokupa anthu. Justice Kachale wati mafumu ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti chisankho chayenda bwino popeza kuti anthu awo amawamvera. Justice Kachale wanena izi dzulo mdera la Lilongwe Msinja kumene bungweli limakumana ndi mafumu. Matthews Kasanda akufotokoza. Akachale ati mafumu mdziko muno ali ndi udindo waukulu poonetsetsa kuti aliyense yemwe akuyimira nawo pa chisankho chomwe chichitike m'madera osiyanasiyana komanso anthu owatsatira akutsatira bwino lomwe njira zopewera nthenda ya COVID-19. Iwo anati mafumu amakhala pafupi ndi anthu ndipo zomwe amayankhula anthu amawamvera. Tikuwatuma mafumu kuti atithangatire kufalitsa uthenga wa mmene tingapange kampeni yoonetsetsa kuti sitikuphwanya malamulo adongosolo lodziteteza ku matenda a COVID-19 komanso anthu apanga misonkhano yabata ndi mtendere pasakhale ziwawa komanso kuwafotokozera anthu awo kuti akakumbutse mavota dongosolo lofunika kutsatira tsiku lovota kubwera ku malo oponyera voti ndi chiphaso chawo ngati chiphaso chinasowa abweretse national ID. Ndipo mawu awo nyakwawa yayikulu nsepe inati mafumu andera mwawo akuzindikira kuti ali ndi udindo wotsogolera anthu kuzatengapo gawo pa chisankho koma akutsatira njira zopewera nthenda ya COVID-19. Udindo wa mafumu ndi kufotokozera anthu za chisankho chimene chikuchitika mdera lino komanso udindo wina ndi kugawa misonkhano ya zipani ikamabwera kudera kuti isayandikizane kuti pamalo pachi pangachitike phokoso. Chinthu chinanso ndi kuthandiziranso kuti achinyamata ali ndi udindo wotenga nawo mbali pa chisankho osati zipolowe. Bungwe la MEC likuyembekezereka kuchititsa zisankho zachibwereza madera aphungu 7 pa 30 March omwe mchigawo chapakati mboma la Nsanje, mchigawo chakumpoto mbomali, kumawa kwa boma la Chikwawa, kumadzulo kwa kumpoto kwa boma la Kalonga, kuzomba Changalume, kulilongwe Msinja komanso kumpoto kwa boma la Ntchisi. Bungwe lidzachitisanso zisankho za makhansala ku wodi ya Livilidzi mboma la Balaka komanso wodi ya Chitakale mboma la Mulanje. Mukoni Nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV ndipo tikhala tikupitiriza kupatsani nkhanizi posachedwapa musatalikire. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Smile through your day with a fresh breath and strong teeth. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Bungwe la ochita malonda ang'onoang'ono lati ndilokondwa kuti tsopano makampani ndi nthambi zina za boma
ayamba kugwiritsa ntchito lamulo lotukula malonda amene eni ake ali a Malawi. Rebecca Chimcheka walemba ripotili limene akuwerenga Audrey Kapalamula. Lamuloli limati maofesa akuluakulu a boma akuyenera kupereka danga kwa mabizinesi ang'onoang'ono kuti nawo achite ntchito za malonda popereka katundu komanso ntchito zosiyanasiyana ku boma. Achiutsi ati bungwe la Central Medical Stores Trust komanso bungwe la Malawi Electoral Commission ndi amodzi mwa mabungwe a boma omwe ayamba kale kutsatira lamuloli. Chimene chinachitika ndichokuti chaka chathachi cha mu December kunapangidwa gazeti pamene kunapangidwa malamulo amene anauza boma ndi ma departments ake ma ministries ndi ena otero kuti pali lamulo lokuti azigula katundu kuchokera kwa makampani ang'onoang'ono m'dziko muno. Pali list ndithu ya katundu ambiri imene opitirira 50 ma list yosiyana kuti azitha kugula. Ndefe zimenezo ndizotisangalatsa. Mukuziwa chovuta ndiyokuti makampani ang'onoang'ono kuti akangane ndi akuluakulu ndizovuta ndizowavutira. Akuluakulu aja ali ndi zinthu zowayeneresa zambiri. Amatha kukongola ndalama mophweka, akhoza kuyitanisa katundu kunja mophweka kusiyana ndi ang'onoang'ono. Ndiye ngati ang'onoang'ono sachita kupasidwa mpata wapaderadera ndizowavuta kuti angapange business. Ndiye lo imeneyo ife inatithandiza chifukwa panopo yayamba kugwira ntchito. Achiutsi apempha unduna wa malonda kuti uyambe kupereka masatifiketi apadera omwe amathandizira mabizinesi ang'onoang'ono kuti ayambe kugwira ntchito yawo akudikirira masatifiketi okhudza msonkho. Pakadali pano wamkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awire Kapwandira ati iyi ndi nkhani yabwino ndipo apempha maofesi maunduna komanso nthambi za boma kuti zitsatire lamuloli. Kukhazikitsa kwa lamuloli kwadza pamene mabizinesi ang'onoang'ono akhala kudandaula kuti sakuwapatsa mwayi ochita bizinesi ndi boma ndipo mabizinesi zikuluzikulu zokha ndi zimene amazipatsa mwayi mu gawo la malonda. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Halima Daudi wapempha maboma onse m'dziko muno kuti alimbikire pa ntchito yochotsa zinyalala. Ndunayi malankhula izi pamene inatsogolera ogwira ntchito ku unduna wa zamaboma ang'ono pa ntchito yochotsa zinyalala. Tsikuli analikhazikitsa ndi aboma la mgwirizano wa tonse pofuna kuonetsetsa kuti m'dziko muno muli ukhondo nthawi zonse. Daudi akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka. Monga mukudziwa president athu anapanga launch clean up day chaka chatha mu November 2020. Clean up day ndifuna ndauze mtundu wa Malawi kuti sidati fuka kukonza pa khomo ukhondo sumatha. Tsiku lililonse ngati munthu umene akonza pomwe ukhala pomwe kupita pomwe kugwira ntchito kuwena kukhala kwa clean. Ndiye ndifuna ndiuze mtundu wa Malawi kuti kuyambira lero asaganize kuti clean up day inatha tiyene kumapanga clean malo mwetu kukhala. Ndipempha Malawi wonse tsiku ngati la lero wiki ya namba yachiwiri mwezi wina uliwonse tiyene kutani kuganiza zoti tizikakonza komwe tikukhala. Fuka malo osangalatsa ndi amene makhala kuti malo abwino malo aukhondo. Monga mukudziwa kuti malo akakhala kuti alibe ukhondo kumatha kubwera matenda osiyanasiyana. Ndiye tikupempha mtundu wa Malawi kuti tikamakhala tsiku lililonse tiziganizira kusamala malo omwe tikukhala. Ndipemphenso ma taxi drivers akamakhala mataxi driver mataxi mwawo akamanyamula wanthu aonetsetse kuti anyamula jumbo m'magalimoto mwawo kuti anthu akamadya aziponya zinyalala majumbo muja. Ene ake ama minibus aonetsetsenso anyamule majumbo ma minibus mwawo. Anthu akamadya momwe aziponyera zinthu pa window aonetsetse kuti aziponya zinyalala mabagi. Ene ake amatukutuku kuti magalimoto ting'ono tiche chimodzimodzi tiapemphenso akhale ndi mabagi magalimoto mwawo kuti anthu akamadya aponyere zinyalala mabagi. Ene ake amashopu ndikupempha wina aliyense amene ndi shopu mtawuni muno kunja kwa tawuni aonetsetse kuti panja pa shopu yake pali bini kuti anthu akamadya aziponyera mabini. Mtundu wa Malawi tisawale tsiku lililonse tipange clean pa malo amene tikukhala. Nduna ya zamaboma ang'ono a Halima Daudi. Bungwe la achinyamata la Helpline Malawi linakonza mwambo wodzala mitengo m'mudzi mwa Nkwekwere mdera la mfumu yaikulu Amidu mboma la Balaka. Lasten Kunkeyani anali nawo pa mwambowu ndipo wadza ndi ripoti limene akuwerenga Elita Soko. Bungwe la achinyamata la Helpline Malawi limene analikhazikitsa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino Akasim Chilumpha
analikhazikitsa ndi cholinga chothandiza achinyamata kuti apeze mwayi wophunzira utsogoleri. Iwo anapempha boma kuti liziyesetsa kuwapatsa mwayi achinyamatawa kugwira nawo ntchito zonse zachitukuko. Achilumpha anena izi pamene bungwe la Helpline Malawi limabzala mitengo m'mudzi mwa Nkwekwere kwa atiye amidu m'boma la Balaka. Abwera kuno kudzadzala mitengo. Ine ndikawerengera mchiwerengero chiyambireni pamene akadzala mitengo mamiliyoni. Komano simaoneka ndikamayang'ana ndikamayendayenda imaoneka kuti mitengo yambiri iyo sikukula. Kutanthauza kuti mwina chisamaliro cha mitengo timango kangalika ndi kudzipereka podzala. Koma tikadzala mitengo ija sitimayisamalira. Ineyo ngati munthu amene dziko linolo landipatsapo mwayi woti nditumikire dziko munomo ngati nduna komanso ngati vice president. Ndipemphe ndithu kuti pale achinyamata mdziko muno. Ndikamana kuti achinyamata ndikutanthauza sonda atsikana omwe amene ali ndi zaka zochepera 40. Ineyo ndikuona kuti ndikofunikira kwambiri kuti ife ngati dziko ngati Malawi komanso ngati boma tithandizane pa nkhani ya achinyamata. Helpline ndi bungwe la anyamata ndithu amene akuyendetsa ndi anyamata okhaokha, koma cholinga chake ndichionera kuti apeze mwayi wophunzira utsogoleri. Chifukwa ena utsogoleri amabadwa nawo koma ambiri ife timachita kuphunzira. Ndiye Helpline chenicheni chimene chili pakatikati kwenikweni mu Helpline ndiyophunzitsa achinyamata kuti aphunzire utsogoleri ndi cholinga choti atumikire bwino achinyamata mdziko lino la Malawi. Ndiwapatsa achinyamata mwayi woti azitengapo mbali pa ntchito zosiyanasiyana zachitukuko, kuyambira pandale, nkhani za umoyo, nkhani za maphunziro, nkhani za chilengedwe ndi zina zoterozo. James Jambo ndi wachiwiri wa mlangizi wa nkhalango m'boma la Balaka. Iwo anathokoza bungwe la Helpline Malawi chifukwa chokonza chilinganizo chobzala mitengo. Talandira mitengo lero ngati department ya nkhalango komanso ngati konsolo ya boma la Balaka pano pa Nkwekwere evacuation center. Mitengo imene ilithandiza kuwerengesa pa chiwerengero cha mitengo imene tikufuna tikwaniritse pamene nyengo ya kudzala mitengo ipita kumapeto pa 15 April. Tinayerekeza kuti za mitengo 2 million koma chifukwa cha support imene tikulandirabe kuchokera ku mapartners kuphatikiza kwa Helpline. Tiona kuti target imene tifikia komanso kuthekera kuti ikhoza kulusa. Helpline Malawi yakhalanso ikubzala mitengo m'maboma ena monga Madzulo komanso Nkhotakota. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna wa zaumoyo wachenjeza pa zakuopsa kotayirira pa nkhondo yolimbana ndi COVID-19. Matenda a COVID-19 akhoza kufala pa sukulu ya sekondari ya Mzuzu Government kamba kakuchepa kwa matresi. Ndipo munkhani zina chakudya chochuluka chimaonongeka mdziko muno chifukwa cholephera kusamalira zokolola. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa tsamba la Facebook pa Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso muteteze anzanu ku COVID-19. Munali ndine Ronald Mpaso, Madzulo abwino. Madzulo abwino ndine Edita Soko kupatsirani mmene nyengo ikhalira usiku uno komanso mmawa. Kugwa mvula ya mabingu m'madera ochuluka usiku uno ndi mmawa masana mvula ya mabingu idzapitirira m'madera ambiri. Langizo tipewa kuoloka madzi osefukira kapena amene akuthamanga kwambiri. Tsopano tikupatsirani mmene kuyembekezera kutenthera komanso kuzizirira m'madera osiyanasiyana. Kwa Ngabu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 23 ndi 33. Ku Blantyre madigiri pakati pa 17 ndi 25. Lilongwe madigiri pakati pa 18 ndi 25, kumangochi kuzatentha ndi madigiri pakati pa 22 ndi 28, ndipo ku Mzuzu madigiri pakati pa 17 ndi 25. Mphepo ikuomba kuchokera mbali zosiyanasiyana koma idzomba mwamphamvu m'madera omwe mugwa mvula ya mabingu.
nguja mvula idzagwa ya mlingo wochepa. Tsopano tikupatsirani nthawi imene dzuwa likuyembekezereka kutuluka komanso kulowa madera osiyanasiyana. Kumzuzu dzuwa lidzatuluka 13 minutes to 6 ndipo lidzalowa 1 minute to 6. Kulilongwe dzuwa lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 6 koloko. Ndipo ku Blantyre dzuwa lidzatuluka 18 minutes to 6 ndipo lidzalowa 4 minutes to 6 madzulo. Zimenezi ndizo za nyengo. Munali ndine Elita Soko. Usiku wopambana. Round